Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan-rekan mahasiswa. Uh, jadi gini ya, berdasarkan surat edaran dari Direktur ATW dan juga Kaprodi Teknik Mesin ATW, serta untuk mengurangi dampak dari penyebaran virus corona atau virus COVID-19, maka perkuliahan yang sebelumnya secara langsung atau perkuliahan secara tatap muka itu untuk sementara ditiadakan dan diganti dengan perkuliahan dengan metode daring atau perkuliahan secara online. Jadi di sini saya akan membuat sebuah video, nantinya video perkuliahan atau lebih tepatnya mungkin video tutorial khususnya untuk mata kuliah gambar mesin, praktikum gambar mesin, yakni menggunakan AutoCAD 2019. Jadi ini adalah pertemuan kelima di minggu ketiga. Jadi nanti rekan-rekan mahasiswa bisa menyesuaikan ya. Langsung saja saya buka AutoCAD 2019. Jadi nanti rekan-rekan mahasiswa nggak usah khawatir kalau AutoCAD-nya yang dipunya itu 2017 atau 2016 itu nggak masalah, karena secara umum nggak jauh beda ya. Jauh bedanya mungkin kalau yang tahunnya lebih muda itu lebih ada penyegaran. Jadi seperti itu. Langsung saja kita langsung klik start drawing di sini. Sebelumnya di pertemuan keempat mungkin rekan-rekan mahasiswa masih ingat ya bagaimana untuk menggunakan perintah array, offset, move dan lain sebagainya. Nah, di sini saya akan melanjutkan materi itu untuk ya, ini untuk menghilangkan gridnya, kita nonaktifkan gridnya untuk mempermudah pandangan saja. Nah, di sini saya akan membuat rectangle, kotak dengan menu dengan perintah rectangle di sini. Seukuran kertas A4, ini 210 di sumbu X dan 297 di sumbu Y. Jadi ini adalah ukuran kertas A4 ya, rekan-rekan. Baik, di sini saya akan menunjukkan bagaimana menggunakan menu copy ya, karena di materi ini nanti akan dijelaskan bagaimana cara menggunakan perintah copy, rotate, scale, explode, join, break dan lain sebagainya. Saja kita akan mengcopy atau menggandakan kotak ini ya. Kotak ini ada dua metode. Yang pertama dengan perintah comment, kita langsung ketik saja copy, enter, dan kita select object, kemudian kita klik tekan enter lagi, kemudian kita tentukan base pointnya. Base point biasa saya menggunakan di tengah-tengah dari gambar agar memudahkan. Klik, terus kita geser ke kanan atau ke kiri sesuai dengan kebutuhan. Untuk agar ini pergerakan kursornya itu hanya pada sumbu X dan Y, ya, klik ortogonalnya diaktifkan di sini dan klik di sini. Nah, dia akan tercopy ya, semudah itu. Kemudian coba kita menggunakan perintah copy dari menu home. Jadi sama saja ya, kita blok terlebih dahulu yang akan di copy, kemudian klik
perintah copy di menu home, klik base point ataupun titik acuan awalnya, dan kita tarik garis ataupun geser kursor sesuai dengan kebutuhan. Nah, di sini saya akan jelaskan juga bahwa copy di menu perintah copy ini juga dapat digunakan untuk perintah array ya. Di sini ada tulisan array. Ini fungsinya untuk menggandakan gambar yang lebih dari 2. Kita misal butuh 3 gambar sekaligus, maka kita tadi menggunakan perintah array ya di dalam perintah copy. Jadi array-nya sudah saya klik, terus kemudian saya tulis angka 3. Jadi nanti ada 3 kotak sekaligus. Enter. Nah, dia akan menggandakan 3 dengan totalnya 2, cuma 3 dengan yang ditirunya atau bentuk dasarnya. Nah, ini langsung 3 ya. Jadi seperti itu. Jadi perintah array itu tidak hanya bisa dilakukan dengan perintah copy sebelumnya. Oke, di sini adalah tata cara penggunaan perintah copy. Kemudian di sini ada perintah rotate. Perintah rotate di sini, kalau mungkin rotate itu bahasa Indonesia adalah merotasi ya, rotasi. Baik, di sini saya akan membuat salah satu gambar terlebih dahulu menggunakan center diameter ya. Di sini kita menggunakan diameter 50. Kemudian saya akan membuat garis di sini, garis bantuan. Buat garis bantuan, saya akan trim. Nah, di sini ya, saya akan merotasi benda ini ataupun gambar ini. Ada 2 metode juga, yakni dengan menu komen dan juga dengan perintah yang ada di home ini. Oke, baik. Langsung kita pertama menggunakan perintah komen dulu ya. Tulis sini rotate gitu. Langsung diketik enter, select object, kita blok gambar yang akan dirotasi dan tekan enter. Nah, di sini kita disuruh menentukan untuk base point-nya ataupun titik acuannya, titik acuan awalnya. Saya lebih suka di bagian sini ya. Ini adalah titik acuan untuk merotasinya. Atau ya, kita aja nggak apa. Kemudian kita tentukan berapa sudut kemiringannya. Kita langsung tulis misal 90 derajat, langsung enter. Nah, jadi gambar tersebut berotasi sebesar 90 derajat dengan titik acuan di sini tadi. Kemudian kita akan menggunakan perintah rotate lewat menu home di sini. Kita blok dulu gambarnya, kemudian kita klik rotate di sini. Nah ya, terus kemudian kita harus menentukan base point-nya. Base point-nya berada, saya gunakan di sini saja. Kemudian kita akan menentukan berapa perputarannya. Tadi 90 derajat, coba sekarang 120. Nah, dia akan berputar 120 derajat. Baik, saya lanjutkan.
sini saya akan menjelaskan bagaimana cara menggunakan perintah scale ya. Scale itu skala itu bertujuan untuk memperbesar atau memperkecil satu gambar dengan beracuan pada perbandingan. Dengan kita akan membuat di sini kita akan membuat satu gambar lagi dengan dengan perintah polyline. Gambar sembarang saja ya, gambar misal 50, terus naik itu sebesar 60, dan kiri itu 30, dan bawah itu 30, ke kiri itu 10 second ya, 20 bawah. Seperti ini. Ini kita sudah memiliki gambar seperti ini. Dari gambar ini kita akan menskala ya, atau memperbesar atau memperkecil gambar ini dengan acuan perbandingan. Baik, di sini ada dua metode juga untuk perintah scale itu, yaitu dengan menu komen dan juga perintah scale dari home di sini ya. Langsung saja kita blok benda yang akan kita scale. Klik scale. Dan di sini kita disuruh menentukan base point-nya atau titik acuannya. Kita menggunakan di tengah saja ya, biar mudah. Terus kemudian, di sini kita akan disuruh memasukkan berapa yang akan kita masukkan perbandingannya ya. Misal kita akan memperbesar gambar ini 3 kali lipat. Langsung saja kita langsung klik ataupun tekan angka 3, kemudian enter. Nah, gambar ini adalah gambar 3 kali lipatnya gambar sebelumnya ya. Kita geser dulu untuk bermudah agar masuk dalam kotak ini. Terus kemudian kita akan men-scale lagi. Kok terlalu besar, saya butuh kotak yang gambar yang lebih kecil. Boleh kita menggunakan menu scale lagi. Kita akan perkecil gambar ini 1:4 ya, bisa. Berarti kita saja ketik 1/4. Nah, ini adalah lebih kecil 4 kali lipat dari gambar yang tadi. Terus kemudian itulah cara penggunaan scale ya. Penggunaan scale. Kemudian kita akan mempraktekkan bagaimana penggunaan perintah explode. Explode ini adalah ini, gambar explode. Explode itu bertujuan untuk memisah garis, terutama di sudut ya. Kalau ini kan dia gabung, satu garis ini gabung, ini juga gabung. Itu kita akan coba memisahkan antara garis ini dengan garis ini, itu dengan menggunakan perintah offset explode. Kita klik terlebih dahulu garis ataupun benda kerja
ataupun gambar yang akan kita explode, dan langsung kita klik explode. Nah, seperti itu, dia akan terpisah dan dia berdiri sendiri, tidak jadi kesatuan. Ini lagi ya, ini kan dia masih satu kesatuan. Nah, kita klik explode di sini. Pertama adalah blok dulu benda kerja yang akan diexplode, terus klik explode. Ya, dia akan jadi satu kesatuan. Seperti itu untuk menu, untuk tata cara penggunaan explode. Terus kemudian di sini saya akan menggambar lagi. Rekan-rekan mahasiswa nanti bisa mencobanya. Tidak harus gambar seperti ini. Kalian bisa mencoba dengan gambar yang mungkin lebih rumit lagi. Sini saya berikan secara garis besarnya saja ya. Terus kemudian di sini saya akan mencoba untuk menggabungkannya kembali setelah dieksploit tadi menjadi terpisah-pisah seperti ini. Saya akan menggabungkan kembali seperti yang sebelum dieksploit. Langkah pertama adalah kita mengeblok gambar yang akan kita gabungkan, terus kemudian kita ketik join pada keyboard, klik join. Nah, dia akan menjadi satu kesatuan lagi, tidak terpisah-pisah seperti di awal tadi ya. Misal kita akan menggabungkan ini ya, kotak ini kita akan gabungkan. Kemudian ketik join, enter. Nah, dia akan menjadi satu kesatuan lagi. Seperti itu. Kemudian di sini saya akan menggambar satu gambar lagi. Mungkin dengan menggunakan array ya. Perintah array sambil mengingat kembali di pertemuan keempat, akan membuat garis bantuan dulu di sini. Dan saya akan membuat lingkaran. Dengan diameter 100. Dan saya akan membuat lingkaran lagi di sini dengan diameter 45. Kemudian saya akan menggunakan menu perintah array dengan polar array ya. Dia nanti akan seperti apa? Select object, tekan enter, kemudian pilih center point. Center point adalah titik acuannya. Saya gunakan di sini. Dia akan otomatis mengisi ya, sejumlah 6. Kalau dirasa terlalu banyak, maka kita kurangi menjadi 5 misalnya. Atau masih terlalu banyak, kita kurangi menjadi 3 saja. Kemudian kita close array. Nah, baik, setelah gambar ini sudah ada, kemudian kita hapus garis bantuan yang tadi digunakan dengan cara mendelete-nya ya. Oke.
dan kita coba untuk membuang garis-garis yang tidak perlu ya. Saya rasa tidak perlu dengan menggunakan perintah trim di sini. Belum bisa karena dia masih jadi satu kesatuan. Ini satu kesatuan dengan ini, dan ini satu kesatuan dengan lingkaran ini ya. Kita explode terlebih dahulu dengan cara memblok gambar yang akan kita explode. Klik explode. Nah, di sini udah bisa kita trim bagian yang sekiranya tidak perlu. Nah, kemudian saya akan mengajarkan ke kalian bagaimana cara menggunakan menu break. Break itu digunakan untuk memotong garis yang sekiranya tidak perlu ya. Jadi kita akan memotong garis dari sini sampai sini. Maka perintah break digunakan. Saja kita blok dan kita tulis break. Kita potong dari sini sampai sini. Itu cara menggunakan perintah break. Kemudian mungkin sekian ya tutorial untuk pertemuan kelima ini. Saya harap nanti rekan-rekan mahasiswa bisa mencobanya sendiri di rumah masing-masing. Dan pesan saya mungkin rekan-rekan mahasiswa stay at home, jangan pergi kemana-mana kalau tidak ada kepentingan mendadak. Terus jaga diri baik-baik, jaga kesehatan. Semoga kita terhindar dari penyakit jadi di dunia ini ya, COVID-19. Sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.